time. By this time Chuba CDSS yikwenda. Bwana State President, tukupalisha shimenye wenda musewo umwo amasilabu ngakututulite ukufuma pa Kalenge mpaka pa Misuku Sentala lwala kachali kakali kunyuma tukuti tiutwinong'onere. Bwana State President, tukupalisha mapromotion go watu pakuno ku Misuku twali twewoni senior TM na Misuku ukuya pa senior chief sabuti ya Rwangwa ukuya pa wote ya Rwangwa JVJ mwandisi ukuya pa wo sabuti mwandisi. Bwana tukupalisha itawala yo utupile kwa te Rwangwa yeye abantu bako kwaliko no communication tukuti yakera kwafwe. Bwana pano tuina wanavyale twashimanya uti uli nulendo wo butalingani abanyavyale babo tuli pano pano baliraka kamufwaro kene bakulomba chimpombo no kamufwaro ubinong'onere. Bwana bandu boshi bo bali pano waketa isapoti ya kesi waketa masupporters ya kesi waketa watata na womai vandagira mashira kuti tweshi pa 2025 uwa kumuvotera upresident yepo votera MP tuyepo mvotera kukasa tuyepo mvotera akuti boma siti kusinta boma ndilo mweli. Bwana State President kumashikako ni mbiri abantu ngati neterwa wong'ang'ang'a Mulungu akudaliseni. Amen. Kwacha! Kwacha! Va president kumaya maona kukondwa kwa mafumu kuno vakuti boma ndene lili. Abwana panyengo ya sono nipereke kwa Secretary General wa Malawi Congress Party Bulldozer Honorable Richard Chimwendo Banda yeo chomene wa president. President wabanga zinthu zambiri chigawo cha kumpoto kuphatikiza kuno kuchitipa koma lero ndifuna ndingokuyamikirani mwapadera inu anthu akuno kuchitipa kwenikweni kuchitipa East zindikirani chinthu ichi a president amakonda ona mapenzi amakondanso anthu akuno mundilole bwana ndikuthokozeni mwapadera ndifuna ndiauze anthu awa kuti inu mudaona mnyamata kuti muyende naye dziko lino la Malawi kuyambira pa 17 September mwatenga mnyamata wa kuno kumpoto Engineer Vitumbiko Mumba kuti mugwire naye ntchito. Mwaonetsa zinthu zingapo, chachikulu mwaonetsa chikondi cha anthu akuno kumpoto komanso pa achinyamata. Achinyamata onse manja mwamba. Bwana pali nthawi yandithera. Kuno kuno kuyimira mwana mwana ameneyi dziko lonse la Malawi timamkonda. Oladabwera kuno angathe kuyimira, oladapita ku Lilongwe angathe kuyimira. Mwana ameneyi dzina lake ndi Kezzie Msukwa. Kezzie atauze wanthu wapatse moni Kezzie wanthu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri Kezzie. Thank you, thank you SG. Mwewaya pano pisa president wa Chiefs. Tulondo tukono omwanya. Tukono omwanya. Tukono omwanya kwacha. Bwana akuyankha kuti akuwina sona, akuti muwinaso. Chifukwa cha kawaliro, chifukwa cha nthawi, I'll be very quick. Bwana, ineyo kunoko misonkhano ndimapanga, ndiye kampeni ya kuno si ya ine. Lerolo tikulankhula za Chakwera. Anthu onsewa ali apa bwanawa, ndi choyamba ndi mavoti akezi, most importantly ndi mavoti a Chakwera. Kunoko tayenda bwana, anthu akuyamikira za inu. Ndiye tiye ndiyambe nkupasani ulemu inuyo wa president, ndipereke ulemu kwa TA Lwangwa ali pano, kuyimira a senior chief Mwaulambia amene munali nawo kunthalire kuja bwana, ndiye mwasiya munjira afika tiye mwene misuku sole mwasiya munjira. Pali a sub TA Mwandisi, mafumu onse ali apawa, azibusa ambirimbiri ali pano, achipani nonse, SG kumbuyo kwathuku, ulemu wanu bwana. Bwana, kuno ndi kumisuku, mwalandiridwa koopsa inuyo bwana. Kunoko mwapanga zinthu zoopsa kuchitipa kuno, kumisuku kuno sikoyamba kubwera inu, mwabwerapo apa. Abwana anakafika mpaka na kumwale kwa Fyodoro, eh? Anakalowa mu nyumba ya gogo tayikadzana paja. Agogo amenewo munamva pamaliro paja, anatisonyetsa certificate imene Kamuzu anapasa kukhala life member wa Malawi Congress Party. Bwana, kuno, bwana, kuno chipani chamoyo, anthu akupasani voti bwana. Ndikusonyezeni bwana makansalas anu, tayimikani mikono pamene muli makansalas amene tikuyenda nawo kunonso. Gender tikuyesesa, pali Alice Chanza amene ali sitting councillor koma awinanso kachiwiri. Pano pali Mwaching'anya, retired teacher, nayonso awina kukhala kansala wa kuno. Vandu amwene misuku linga alipo upresident yotukete pa amaso popa Chakwera linga wamakwisa pakuwashimbula japi anabwera kuno kuna mizani akuti ayi muvotere wina uja, ayi ndibodza. They are even failing kumpeza running mate, pamene Chakwera watenga running mate mbambande, Mnyamata Vitumbiko Mumba, engineer amathamanga pena paliponse. Komanso ifeyo ndiye nditi ndi president akuluakulu mwewa ale keta wisa keta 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 ale keta keta kuno keta wisa keta keta keta, eh? Uyu ndiye president uyu, uyu wewe president uyu. There's peace in Malawi. There's total peace. 5 years of uninterrupted governance. Tachi pepe tachi pepe. And most important bwana, ndikuthokozeni anthu aku Misuku, mnalemekeza, mnachita appoint minister kuchokera kunoko, mnapangira chief whip kuchokera kunoko. Simunasire panopo pachitipa pomwe papa munatipasa mtambo bwana, makonda kuchitipa. There's no president who has ever done this. Bwana, nsakutali nthawi, ife kampeni tapanga kale kuno, tingodikira kuchonga. Amukhalipe alevulate mwaona angoganiza zochonga. Achawinga ali vati? Achawinga vati abwana ndi apase moni awo achawinga atinawo kunoko achalichilano bwana. Zikomo kwambiri bwana, alankhuleni anthuwa, anthu angano bwana, musakayike mavoti onsewa ngachakwera. Zikomo kwambiri bwana. Bless you. Ndafio. Ndafio. Kwacha! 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 Eh. Bena Misuku. Mwonile mose. Mwaonga. Wow. Nda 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 kweni nyengo ya mara okondedwa, beloved vana Misuku, atiye Luangwa, Sub-T/A Mwandisi, kuno kwa Senior Chief Mwene Misuku, mose nchini zikumwenererani. Mafumu anandi wali apa walisha vitu achiuta mtumbikani mose. Ine ni wakukondwa chomene kuno sikuyamba kubwera, koma ulendo uno ngati president nakondwa kwambiri chifukwa mwandilandira bwino, ndipo ndikuona kuti inu Malawi Congress Party mmaikonda, Chakwera mumamkonda, Kezzie Msukwa mmamkonda. Ndiye kuti Kezzie ndi makansala wathu awiri vakukwera vari ndi Chakwera uwo yewo chomene boma lija lyapita lija ulendo uwo, chifukwa tu mmene mumandisankha 2020 kuti ndikhale mtsogoleri wanu wokutumikirani, kudali mavuto ambirimbiri. Angakhale anthu achalubino samatetezedwa, amangophedwa. Lero tuwamangira nyumba achinyamata ambiri, ngakhale okhoza bwino sukulu kuno kumpoto, chifukwa cha quota system tsogolo lawo limaphedwa. Lero quota system tidachotsa. Tikhoza kunena zinthu zambiri, koma monga ndinanenera pa boma pa Chitipa, ndinanena kuti kuno chifukwa mmakonda ulimi kuno, mmalima khofi, mmalima mitengo yosiyanasiyana, apa ndikuona nthochi. Inu mukhoza kumvetsa kuti ukabzala mtengo, mtengo wa zipatso, zipatso zake simudya tsiku lomwelo ayi, pamatenga nthawi. Ndipo chitukuko chimene tili kuchita kuno ndi zitukuko zokhalitsa, zolimba, zotenga nthawi, koma ubwino wake udzakhala mpaka kalekale, vana vathu na adzukulu vathu adzauona. Ndipo tili kuchita izi mwadaladala pozindikira kuti inu ngakhale alimi a khofi kuno nthawi zina amangolandidwa mtengo wake weniweni wosauona, anthu osalemera kwenikweni nthawi zambiri, ngakhale kuti apezenso phindu losakhala bwino, koma dziko lonse lapansi limakonda khofi wakuno. Ndipo ndifuna inu mudziwe kuti tikuthandizani monga tathandizira alimi, kuti alimi akhale ndi ngongole za NEEF, akhale ndi ngongole zosiyanasiyana, chifukwa dziko lino ife takukonzerani zakuti chakudya chizipezeka ndi kufikira aliyense, komanso zintchito zizipezeka ndi kufikira aliyense. Nchifukwa yake tati tizipereka ndalama zosiyanasiyana chonchi. Popeza tinali ndi mavuto, timapereka mtukula pa khomo, ndipo sitisiya chifukwa tikudziwa kuti ambiri mkadavutika. Komanso tifuna ndalama zichulukitsidwe, tikhale ndi zikhwaya zathu zathu, anthu olemera, mabilioneya wathu wathu wochita kulenga mwadaladala. Ndifake mmanifesto yathu tayika zinthu zimene zikhoza kuthandizira aliyense. Achinyamata apeze mpamba woti achite mabizinesi awo bwinobwino, ndipo mwadaladala tipereka 1 million kwacha kwa achinyamata ndi azimayi 1 million kuti nawonso bizinesi yawo ipite patsogolo. Komanso kuti tipereke mwadaladala chimene tikutchula 10-10 challenge, kuti 10 million kwacha ziperekedwe kwa anthu 10,000, bizinesi zawo zimene zili zikuluzikulu pang'ono zikhale zikuluzikulu pakulu. Ndiye kuti tikhala ndi zikhwaya kwathu konkuno. Komanso vana vanu aja akabadwa tiwapatsenso tsogolo account, kuti 500,000 kwacha ikhale invested kuyika mu akaunti ya mwana ameneyo, koma ichulukitsidwa mpaka na zaka 18. Pokwana zaka 18 mwana amene uja ni milioneya kale. Ndiye kuti tikatere tathana ndi umphawi ku Malawi, chifukwa tikuchita dala kuti zinthu zonse zikhale bwino, tsogolo likhale bwino, masomphenya wathu a 2063 akwaniritsidwe mokomera aliyense. Tayika magetsi kwina kulikonseko. Kale magetsi ku Malawi kuno, ine nsanakhale president, musanandisankhe 2020, anali wofikira anthu pafupifupi 11%, mwina ni ka point kake, tingonena kuti 12%. Koma kuyamba nthawi imene ija mpaka lero zafika 25%. Zaka zonse kumbuyo konseku 12%, koma in 5 years tachulukitsa kufika pa 25. Tifuna kuti pa 2030 ikhale 75. Tifuna dziko lonse, achinyamata, atsikana, azimayi amene mmachita mabizinesi ofuna magetsi, aliyense akhale nawo. Tamanga sukulu zambirimbiri kwina nkonkuno. Tifuna kuti zimenezo zithandizire aliyense. Chimene takhala tikuchitachi ndi kuthirira mtengo wa zipatso uja, kuti zipatso zake mudzadye kutsogoloku. Ndiye mkalola kuti wena pa 16 September apa, mwezi wa mawa, adule mtengo umenewu, zipatso zake simuziona, chifukwa maziko tayalawa timathirira mtengo wa zipatso kuti aliyense wa ife tsopano tikhoza kunjoya bwinobwino. Mwapulika bada? Ah, Chiuta mtumbikeni mose. Wosayiwala 16 September, chongi tambala wakuda, chizindikiro chake vadi, wosaphonya vadi. Nanga simwakondwera ni Vitumbiko Mumba? Mwakondwa ndino angati mwakondwera kuti mnyamata akuyimirira achinyamata wonse kumpoto, pakati, ngakhalenso kumwera? Ndiye kuti dzikoli tiliuyendetsa ndondomeko yakuti lithandize aliyense. Zikomo kwambiri chifukwa cha kutchereza kwanu. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino kuyankhulatu kuchina mtindi cha anthu amenetu anasonkhana kuno ku Misuku mboma limene lito la Chitipa. Mujatu timafotokozera kuja kuti mtsogoleri wa dziko lino kummawaku anali kuNthaliretu, kumenetu amakatsegulira chipatala chatsopano kumeneku kuNthalire. Kenaka anayimatu pa boma pa Chitipa boma, nde kenaka chinamkomeranso kutito alunjike ku Misuku kumenetu kumalimidwa khofi. Kuno ambiri amalima khofi komanso nthochi zija zimene mmaziona mu Mzuzu, mu Lilongwe, Blantyre, zambiri zimachokeranso kuno ku Misuku chifukwa anthuwa ndi alimi. Kuno kunafikatu mwana wa munthu, monga mmene ikumakhalira misonkhano yonse, kunonso Misuku inayankhula. Nde pamenetu mtsogoleri dziko lino watsika pasanja komanso galimoto zake pamene zakhala zikulunjika, zikhala zikulunjika kuti zichokepo pano, ifenso bwanji titsanzike. M'malo mwa anzanga onse amenetu tinagwira ntchito kuno ku Misuku, ine dzina langa ndi Chisomo Manda. Mwakoma nonse, bye bye. Kusamalira chuma chimene chili chuma cha Malawi, kutithandiza kuti zimene tili kulotazi, Malawi wotukuka ndi wodzidalira, Malawi amene ali ndi mafactory ambirimbiri ndipo zolima zathu tili kugulitsa pa mtengo wakuti anthu asangolandidwa ku midzi. Dolo kwambiri umamusiwa, yeah. Dolo kwambiri amata amafotela Chakwera, amata amafotela Chakwera, ndati amata amafotela Chakwera. Iweyo ndi dolo eyaka, iweyo ndi shasha inde, nde usafotela ndani? Chakwera ta, Chakwera ta, Chakwera. Taona ni misewu yolimba mtown, timu maboma zizosankha zigawo, boma ndilo mwelili, ndati cha boma ndilo mwelili. Mamega farm zikuteka, nyumba za apolisi zikuteka, ona ma blackout anatesa ndi Chakwera, quota system anatesa ndi Chakwera, masalary mboma anakwesa ndi Chakwera, CDF anakwesa ndi Chakwera, mtukula pakhomo wabweresa ndi Chakwera. Chidolo kwambiri chisafotela Chakwera. Dolo kwambiri umamusiwa, yeah. Dolo kwambiri amata amafotela.